Yar baade ar nobi no aibó. Agor agor ummot ókkole olfo thaimor mazé nobi lon no fade, duror mazé kessú gorussó fuzóiya, kessú gas fuzóiya, kessú cíl fuzóiya, kessú oinno oinno dórmo fuzóiya, endilla endilla ógil goi. Abadul abad kiyamot aiyé foijjonto ar uggúa nobi no aibó. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor zonor fore añára sahaba ekram ókkolor halot hondilla óibo? Hozorot Umar, Hozorot Abu Bokor rodiyallahu anhuma hañda cúru goijjé buziyére. Mor muhtaram buzurgo dusto, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mojlisot accíl de yé iman barito. Sáikka sáikkar mazé aiyére, mojlisor mazé ai hotá fúne de ún loi. Ar golat táki, rastat táki, duanor siçot táki, bout báiyain añára endilla fúnir. Beci bec kom Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba ekram ridwanullahu taala ajmain ókkolore jihadot di feçar de eçe. Yamama hoiyére ekkán cóor, Modina dó Yamanor mazé, éçiyar uggúa raza, zibár nam Sumama ibne Usal. Ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamor ceherare beci hóraf hoitó, Islam dórmore beci hóraf hoitó, musolmanore beci galali goittó, musolmanor dórmo mane de ekka ekka maincó saá de únore dó galali goittó. Beci boro bodda kafer. E Sumama ibne Usal duniya aga gurar mazé Sumama ibne Usal zibá asé, íba beci tuáñgor accíl, beci lidar accíl. Fura duniyar zeto kisimma zaga asé, beggínor mazé e decottí mal besa kina goittó. Musolmanor decor mazé hono doronor mal aitó no dito, mori zogói. Musolman hoddin en ducmon accíl. Sahaba ekram ókkol zadde eçe Allah Rabbul Izzote Sumama ibne Usal ibáre hono uggúa lidar, hono uggúa ki sára, cántir sára, atarafor manúic sára, elakar mazé hono manúic nái. Sumama ibne Usal ek zagar mazé boi táikke de ettú sahaba ekram ridwanullahu taala ajmain ókkole dóriyore loiya giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé zettót mazé Sumama ibne Usalor ainne, Rosul sallallahu alaihi wasallame Mosjide Nobowir mazé sahaba ekram ókkolore boyan gorer. Boyan goribar lasottí zaibar cómot Sumama ibne Usalore Rosule hoódde, Mosjide Nobowit boyan goredde yá, Sumama ibne Usal zibá asé, íba Mosjide Nobowir mazé baindá asé. Boyanor cécottí zaiyóre, Sumama, tor obosta keén lager? Toré eri ditam né náki toré durot fura diyum? Musolmanor feçor mazé, musolmanor zagar mazé, musolmanor elakar mazé e muth soil foijjonto aitó no de, ettór uggúa ducmon musolmanor. Tottaza ziyañta dóriyore loiya giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame waz goronor fore zaibar cómot, Sumama, keén lager? Hozrote Sumama ibne Usal Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "إن تقتل تقتل ذا دم، إن تنعم تنعم على شاكرين، إن تنعم تنعم على شاكرين." Tuñí zodi añáre kotol goró, añáttu hodin hún ókkol bái zaibo, eddur kessú no faiba. Añáre zodi eri di félo, añí uggúa Allar cúkuriya goróiya bonda óiyum. Rosul sallallahu alaihi wasallame tar foddin aró ebbar waz goijjé. Waz gorónor fúañti fúañti lasotti zaibar abar hoódde, "Ó Sumama, ken hoós?" Óde foilla din zendilla hoiyé Sumama ibne Usal ibáye endilla juab diyé. Tesara din aró matta waz hoiyé, waz hoi zaibar sót hoódde, "Ó Sumama, ken buzós, ki hoós?" Óde hoódde, "Kotol goillé hodin hún zaibo, zodi kotol no goródde óite gile hoi cúkuriya goróiya óiyum." Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore oñḍal gorí diyé, Sumama ibne Usalore eri di félo. Eto boro uggúa musolmanor ducmon lot fai bade eri di félaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor oñḍal manonor fúañti fúañti sahaba keram ókkolore, e sahaba keram ókkole eri di félaiyé. Zargói de thaimor mazé ar hái no uzar hoddúr zaiyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallamor mujlisor mazé Kuranor hotá fúinne de. Rosul sallallahu alaihi wasallamor cehera anuar uzu mutawajjo óiyore hotá fúinne de, yíanor asor roge recá goli giyé goi. Matár tal loite, théngor tal loite, matár tulli foijjonto imanor muhabbot asor ibar bútore goli giyé goi. Furussaf iman ibar bútore golonor fore ar hái no uzar. Zaite zaite hoddúr ekka gorí hái mari giyé, wafas zaiyóre aizar goi, hái tottarai haf cúri giyé goi. Islam dormor muhabbot zar bútore golibo, Kuranor muhabbot zar bútore golibo, córiyotor muhabbot zar bútore golibo. Maikor abas fúniyore, alemor abas fúni, Kuranor abas fúni, hadisor abas fúni, hono Allar bonda íba rastar mazé boi tái no faribo, duanor mazé boi tái no faribo, mobailor gain fúni fúni boi tái no faribo. E Sumama bin Usal íba zettót zaito sar, hái uzai no farer, wafes aigiyé goi, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, en ken cúndoijja dormo, en ken cúndoijja dormo." Endilla zagar mazé zodi ar uggúa ducmone lot faito bóli, ar thénge mikká loi zaito, áte mikká loi zaito, hane mikká loi zaito. Ekkán bilot bilot loi zaito, bou rari gorí felaito, fuaindóre siñor gorí felaito. Edún sahaba keram ókkolore lot fanor bade Rosul sallallahu alaihi wasallamor mujlisot aiyonor bade honó uggúa fulor suar bari no mari, ehór galali no gorí, zettót eri di félai, endilla cúndoijja dormo íba nái kobul gorí félai, ya Rosulallah, añáre iman ano. Rosul sallallahu alaihi wasallame sáñte sáñte gusól goráiyore, bare Sumama ibne Usal íbare أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Iman anai félaiye. Mujlisot ai fúinne de, yíanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor mujlisot ai fúinne de uggúa bodda kafer, musolmanor boro ducmon, Rosulor boro ducmon, sahaba keram ókkolor boro ducmon. Boro ducmonor bawujud yó Allah Rabbul Izzote samne samne Kuranor hotá fúinne de yíanor mazé imani doulot nosib goijjé. Ó mor muhtaram buzurg dusto, elakabaci ókkol, Baire tákattú baré mojlisor mazé aiyére beggúne fúni faijjí de tákile, Allah Rabbul Izzote añára onorar théngottú, átottún, hanottún, nakottún, demagottún imani, imani, imani nur ókkol bair gorí dibo. Fuain ókkol nekkar banaibó, endilla nizor fuain zedún asé beggún alema banaibó, morotfuain óile aleme hókkani banaibó. Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onorare mojlisor mazé aiyére Kuranor maháfeloré runak goríbolla toufik nosib formok. Amin. Mor muhtarom buzurgo dusto, Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Ze hono Allar banda musolmanor morotfua óile óggoi, maiyafua óile óggoi, juan óile óggoi, bura óile óggoi, hala óile óggoi, ranga óile óggoi, tuangor óile óggoi, gorib óile óggoi, en rasta bai soille, ze rastar mazé Kuranor hotá soler, ze rastar mazé Islamor hotá soler, ze rastar mazé elomor hotá soler, ze rastar mazé córiyotor hotá soler, Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "يلتمس فيه علما", ze rastar mazé elom talac gorer, elom tuar, kessúye cíkai der, ar kessúye cíkar, "سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Allah Rabbul Izzote manúic íballai cúde mojlisor mazé aiccé de yíanor duara Allah Rabbul Izzote jonnotot zaibollai zaga rasta asan gorí dibo, alhamdulillah. Cúde aiccó de, cúde mojlisor mazé boiccó de yíanollai Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onorare jonnotot zaibolla ze ekkán kothin mazottí zaga accíl, yíanore asan gorí dibo, alhamdulillah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. وفي رواية أخرى: من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Ze hono Allar banda zodi neille dóile nizor górottún Islam dormor elom ziyán asé yían tolob goríbollai, moloi sáb tará ki hoór yían fúnibollai, endilla Kuranor hotá hoór, hadisor hotá hoór de yían fúnibollai zodi neille dóito gile, Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahur adoijja nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íba Allar rastar mazé asé, حتى يرجع, yahá tok ke górot wafes aiyé foijjonto. وفي رواية أخرى: من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. Ó mor muhtarom buzurgo dusto, Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ze hono Allar banda wazor mojlisot aiccé, Kuranor hotá fúnibolla aiccé, hadisor hotá fúnibolla aiccé, manúic íba fúnonor halotor mazé zodi íbare moot aái dóijjai, mootor forista aiyére dóri félaiye, manúic íba mori giyé de gile Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íba loiyére zedún nobi ókkol asé, beggún loiyére ekkán tobkar mazé táibo, alhamdulillah. Ekkán zagar mazé aiyére boiyére añára maháfelor mazé aiyé waz fúnidde durot, edduror mazé zodi tuñí entekal ói giyó goi, en hoódde gile Rosul sallallahu alaihi wasallamor tobkar mazé Foigambor ókkolor tabkar mazé tuáñre hácoror din tulibó Allah Rabbul Izzote, Allah wahdahu la sharika lahu. E wasor mahafel, Kuranor mahafel, hadisor mahafel, inore kodor goríbolla toufik nosib formok. Mor muhtarom buzurgo dusto, Allah Rabbul Izzot añára onorare foida goijjé, banaiyé hoilé hoó, foida goijjé hoilé hoó. Rabbul Izzot ahammul ebadot Allar bonda ókkolore goittó hoiyé dé ére. Beci aham Jibrail alaihissalatu wassalamore di feçaiyére no de. Oinno oinno zeto kisimor zetún zetún zorurot lage, zetúnot mosibotot foijjé, zedin ebadot ókkol di feça fore, Jibrail alaihissalatu wassalamore Rosul sallallahu alaihi wasallamor eçe di feçai. In cíka dito, mogor Allah Rabbul Izzot duniya yián hosora zaga, foigamboror dhoil zatore loizaiyére asmanor dorwaza kúli kúli loizai, arcor mazé loizaiyére háte háte gosá diyé dé ziyán ebadot asé, yián óilde nomaz. Allar zate pak beci pak, Rosul sallallahu alaihi wasallamor pak, Allar arcó yó pak, nomazó pak gorí fora foribó. Ahammul ebadot bonda ókkolor lai. Fura bosór miliyére Ramzan Córifor ruza ek mac rakí loi zagói. Fakkai aite aite, fakkai aite aite, dheli fañs ottó borabor nomaz. Fañs ottó, honó Allar bonda ebbe moribar kori fugiyói. Mor muhtaram buzurgo dusto, en Allar bonda asé ziba rukuyo gorí no fare, soidayo gorí no fare, tíyayo no fare, boiyo no fare, niyoriyo no fare. Ekka ekka huc baki asé, biyaram ói lobe zano giyói. Fekar kitab ókkolor mazé leikké de manúic ibare emmi fukmikká holla diyére, tolottí baluc diyére, fosimmikká sokká icára gorí gorí óile nomaz fora foribó, en nomaz. Rosul sallallahu alaihi wasallamore arcor mazé loizaiyére Allah Rabbul Izzote háte háte gosá diyé de ebadot. Mor muhtaram buzurgo dusto, ebadot goríbar age age honó bonda e nomaz no fore de óite gile, mor muhtaram buzurgo dusto, manúic iba Ferunor fuañti, Hamanor fuañti, Ubaiya ibne Holofor fuañti hácor goríbo. Ze Ferune Allah Rabbul Izzot, Allah dawa goijjé, ze Ferune Allar loiyére biyadofi goijjé, endilla Ferunor fuañti hácor goráibo de benomazi ókkolore. Ela nomaz foitté, nomazor agottí hodin ham asé. Nomaz foitté uzu laibo age, uzu corot. Uzuye ki goríbo de? Tuáñr thengottí, atottí, hanottí, nakottí, demagottí ze honó kisimor guná bazi táikke de óite gile sogira guná Allah Rabbul Izzote uzur fuañti fuañti maf gorí dibo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ العبد المسلم خرجت الخطايا. إذا توضأ العبد المسلم فغسل وجهه. Allar banda zettót mazé uzu goríbo, foilla sáñtor mazé muk dúibo. خرجت الخطايا من وجهه. Matá óite, zaim óite, han óite, eçakor han óite, fura matár bútore, mugor bútore ze guná asé, Allah Rabbul Izzote biyaggín neelai félaibo, alhamdulillah. حتى تخرج من تحت أظفار عينيه. Ehá tok ki neelaite neelaite sogor bútore ketur asé de endilla. En sáta goli táke de zagar mazé zodi guná táke de óile ódde neelai félaibo. Illa zettót mazé Allar bondaye hát dóibo, hátor zeto kisímma guná asé beggín neelai félaibo. حتى تخرج من تحت أظفار يديه. E hátokke ibar nokor bútore ze guná asé, iín ódde neelai félaibo. Zettót mazé théng dóibo, théngor zeto kisímma guná asé, beggín neelai félaibo. Yar bade zettót mazé mosóidot zaibolla hái maribo, Allar bonda iba mosóidot zaibar hái maribar fúañti fúañti Allah Robbul Izzote ibar ekkán ekkán guná maf goríbo ar ekkán ekkán somman izzot bará dibo. Alhamdulillah. Zettót mazé mosóidor mazé golibo, Allah Robbul Izzotor fírista ókkol, fírista ókkole dhak maribo de, "Ó Allah Robbul Izzot, e manúic ibar gunáre maf gorí de, manúic ibar gunáre maf gorí de. Allah, manúic ibar gunáre maf gorí de," en hoiyóre guná maf saibo. Alhamdulillah. Cúdu uzu goijjó de, uzur mazé tuáñr guná maf ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame ar uggwá hadisor mazé formar, "الصلاة إلى الصلاة", nomaz foijjó de yián óite cúru gorí ar uggwá nomaz aiyé foijjonto, fozoror nomaz foijjó, zuhuror aiyé foijjonto. Tuñí zodi fozoror nomaz foijjó de óile musolmanor fua, Allah Robbul Izzote zuhuror aite foijjonto zedin guná goijjó de asé edún beggín maf gorí dibo, alhamdulillah. Endilla والجمعة, eddinot fozoror nomaz fori zuhuror nomaz fora foijjonto maf gorí dibo. Zuhuror nomaz foille mattor zuhuror nomaz óite asóror nomaz foijjonto eçé zeto kisímma guná óiye beggín maf gorí dibo. Asóror nomaz óite mogoribor wokto foijjonto zeto kisímma guná asé, tún asóror nomaz foribar fúañti fúañti maf gorí dibo. Endilla ecáror nomaz foille eçé bútore zedin guná asé beggín maf gorí dibo, alhamdulillah. Fura zibonor dintiya zedin guná goijjé manúic ibar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Rosul sallallahu alaihi wasallame aró uggwá hadisor mazé formadde, "Ó Allar banda, monot rakís, tuáñrar dorwazar mazé zodi, dorwazar muúntu zodi honó ekkán sóra táke de óile, ze sórar mazé fottí din fañsbar fañsbar gusol goríle, e banda ibar gaar mazé honó sáta suta táibo né?" Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, sáhaba ekram ókkolore hétab gorí hoiyé mattor sáhaba ekram ókkolore juab dede, "Ya Rosulallah, no táibo." E fañs wokto nomazor mesal endilla, fañs wokto nomaz ze honó Allar bandaye foribo, e banda ibar guná cúru óite céc foijjonto din bóror gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah, dinor guná maf ói giyói. Endilla والجمعة إلى الجمعة, aijja cúkkurbar din juma foijjó, aiyédde cúkkurbar lot faile mattor ek sáptar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Giyé de thaimor mazé Romzan Córifor ruza lot faiyí, aiyédde bosór Romzan Córifor ruza lot fonor fúañti fúañti ek bosóror guná maf gorí dibo. Allaye ekka ekka rahám goijjé né, beci rahám goijjé bái. Adá gónta, 15 minit nomaz foriyóre tuñí 4 gónta, 5 góntar guná maf gorí di féler. E Allar cúkuriya ekka ekka gorá foribó né, beci gorá foribó? Allar nobire Allah Robbul Izzote formadde, "أقم الصلاة طرفي النهار." Tuáñra nomaz, tuñí nomaz kayem goró dinor dunú háñsattin. Nomaz kayem gorá mani nomaz foróiyo no hoó, nomaz riayot goróiyo no hoó, nomazor baáre zeto kisímma foroz asé, bútore foroz asé, agor fisor sunnot asé, zeto kisímma nomaz forite zeto kisímma ki zoruri ciz ókkol lage, biyagginore riayot goríyore zodi foijjé de tákile ibare hoó de kiyamus solah. Nomaz kayem goró dinor dunú háñsattin. Rosulore nomaz kayem goitté hoiyé dunú háñsa mani fozor ottu, zuhur ottu goli giyói, asor ottu goli giyói. وزلفا من الليل, raitor kissú hissattin, mogorib odde ecáror nomaz goli giyói. E fañs wokto nomaz tuñí kayem goijjó de tákile, tuñí Allar banda foijjó de tákile, إن الحسنات يذهبن السيئات. Ó banda, tuñí monot rakís, cúba sára nomaz hoó de yíane zeto kisímma guná asé beggínore Allah Robbul Izzote maf gorí dibo, alhamdulillah. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoódde nomaz foille guná maf ó. Allah Robbul Izzote Kuran Córifor mazé hoódde nomaz foille guná maf ó. Fekar kitabor mazé foille nomaz foille guná maf ó. Ó musolmanor morotfua maiyafua, aijja nomazor lai azan dibar fúañti fúañti mosollar mazé kiyólla boi no farir? Azan dibar fúañti fúañti luça loi uzu banaibálla keén boi no farir? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onoráre beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik nosib formok. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore ayat nazil goijjé, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Nomaz foille no óibo, nomaz foribar hodin torika asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore hétab gorí hoódde, ó sáhaba keram ókkol, "اتقوا صلاة المنافق، اتقوا صلاة المنافق، اتقوا صلاة المنافق." Ó sáhaba keram ókkol, munafekor nomazottí basi tákis, munafekor dhoil nomaz no foris. Munafek ókkole keén keén gorí nomaz fore, eén gorí no foris, ínottí basi tákis. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, ó sáhaba keram ókkol, munafek ókkole zendilla zendilla gorí nomaz fore, ze torika loi nomaz fore, eilla torika ínottí yó basi tákis. Zeén gorí fore ínottí yó basi tákis, ze thaimot fore thaimottí yó basi tákis, ziín fore ínottí yó basi tákis. Ayat ibár mazé lekédde, eçé ayator mazé lekédde diyan, ayator tofsiror mazé lekédde aró diyan. Munafekor nomaz sair dhoilla accíl. Mor muhtaram buzurg dustó, munafek ókkole foilla lambár nomaz foitto de hondilla? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, sáhaba keram ókkolore hétab gorí hoór, munafek ókkole nomaz fore de hondilla hoi fare né? Zettót mazé nomazor thaim zaiboi, thaim zonor fúañre fúañti thaim, fozoror thaim zonor fúañti fúañti zuhuror thaim golile, etúnor mazé fozoror nomaz loi thanathani goríyore keéngorí forer hoilé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, manúic íbaye nomaz foredde kúraye kuththá fán gorí gorí nomaz forer. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة كنقر الديك. Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé de nomaz foranottín kúraye kuththá dóilla gorí nomaz forattí mana goijjé, ó banda ókkol. Keéngorí nomaz foitto? Etúnor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkolore fusár dahá dedde, nomaz foribar fúañti thaim zargói hoiyóre, uzure yó itminanor sáñte no goré, ene tokbire taharima bañdí, kerat kessú foijjé, kessú no foré, ruku soida itminanor sáñte no gorí, thullur thullur soida diyóre fori giyói. Ek lombor munafekor nomaz óilde yían. Allar banda, endilla nomaz, فويل, manúic íballa jahannam, للمصلين, nomaz foroya ókkolalla. Endilla nomaz foroya ókkolalla jahannam, wailun hoódde jahannam. Yáto wailun hoódde ekkán bori halakot, manúic íballa boro halakot. Arek tofsiror mazé leikké de wailun hoódde íba en jahannam, ze jahannamor mazé munafek ókkolore diya za. E munafek ókkolore diya za de jahannam yíanottún onno jahannam olaye ek dine 4000 bar, 4000 bar fana mage bóle. Ek kisimma munafekor nomaz lot faiyó. Dui lombor mazé munafekor nomaz. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono Allar banda daháibolla, ar zonore daháibolla zodi nomaz foijjé de óite gile, ei manúic íbar nomaz munafekor nomaz. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى يرائي فقد أشرك. Ze honokkiya daháibolla nomaz foijjé, manúic íba cirik guná goijjé. Daháibolla mani no buzílam. Mor muhtaram buzurg dustó, e banda íbaye dicá gorí tekka matát dibo, dari tari añsuribo, jubba tubba saf gorí fiñdibo, kurta turta saf gorí fiñdibo, bazu tazu saf gorí fiñdibo, uzu banaibo, tor mot saiyóre manúic ókkol háli de keman laiggé de, zegile nomaz foijjé fán gorí aái zaibói. Buzá zadde íba maincóre daháibolla nomaz foredde, Allar dhore nomaz foredde noó, Allar muhábbote yó foredde noó, Allar dhore yó foredde noó. E yián ó munafekor nomaz. Nomaz foitte, ze honó ebadot goitte, tinnán corot. Ek lomboror mazé mozbut iman táa foribó kobul óite. Dusára lomboror mazé ehlasun niyot, niyot beci fakka ówa foribó. Tesára lomboror mazé mutabaatur rosul, rosulor tabe boni ówa foribó. Rosule ze torika loi goijjé, e torika loi ówa foribó. Tin lomboror mazé munafekor nomaz hondin hoi fare né, ó bonda ókkol? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé uggwá manúic, zibar nam Hallad ibni Rafe, Mosjide Nobowir mazé aiyóre nomaz foijjé. Nomaz foranor fúañti fúañti Rosul sallallahu alaihi wasallam entezar gorí sai táikke. Sai tánar fúañti fúañti zaibe, "Assalamu alaika ya Rosulallah," salam goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre hoódde, "Ó bái, tuñí nomaz forogói, irji fasalli fa innaka lam tusalli, tuñí nomaz forogói, nomaz no foros." Fasalla kama salla, foóila zeéndilla foijjé, éndilla abar foijjé. Aró ebbar aimattor Rosul sallallahu alaihi wasallamore aró ebbar salam goijjé. Salam gorónor fúañti fúañti Rosul sallallahu alaihi wasallame salamor juab donor fore, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli," aró ebbar hoiyé, abar nomaz no foros, nomaz fori logói. Duibar óiye. Endilla endilla aró ummatte aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore salam goijjé. Salam gorónor fore Rosul hoódde, "Nomaz no foros, nomaz fori logói." Kerat ó foijjé, tosbih yó goijjé, ruku yó goijjé, sóida yó goijjé, beggín goijjé. Gorónor fore yó Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz no fore buli hoiyé, ó báiyain, mone raikkó. Nomaz foille no óibo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika loi fora foribó. Yar baade manúic ibá hoódde, "Wallahi ma uhsinu gairuhu ya Rosulallah." Yattí bar añí cúndor gorí fori no zani, fa allimni, añáre ekká nomazor taalim do, cíkka do. Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre hoódde, zettót mazé tuñí nomaz foribálla tiyaiba, uzu gorónor fore, mosóidot zonor fore, nomaz foribálla zettót mazé tiyaiba, tuñí tokbire taharima hoiba, Allahu Akbar. Yar baade cúndor gorí zibá kerat aiyé ibá foriba. Yar baade ruku goríba, hatta tatma'inna raki'an. Yar baade ruku goríye rukur mazé itminan ówa foribó, amar muhtaram buzurg dosto. Ze hono Allar banda zodi rukur mazé itminan no ówa de óite gile, ekká gorí ze mattor uçí giyé goi, ruku zeén gorí gorá fore, eén gorí no gore, itminan no ówa. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis Buhári Córifot aiccé, Muslim Córifot aiccé. Hadis ibátti buzá zadde manúic ibár nomaz no óibo. Becá beci zanoya manúic, alem ók, háfez ók, muttaki ók, murced ók, muballek ók, mujahed ók, mufti ók, mor muhtaram buzurg dosto, rukure itminanor sáte no goren, hoódde óite gile subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala tinbar hoiyére itminan ode illa gorí zetún no gore de óite gile nomaz no óibo buli hadisottí buzá zar. Tadile arkan. Yar baade hoódde zettót rukuttú uçíba, hatta tatma'inna qaiman, uzu ói tiya foribó, adá tiya gorí boi zai gine fariba abar. Yar baade zettót mazé sóida goríba, sóidar mazé itminan goríba. Yar baade sóidattú uçíle sóidattú uçí baade itminanor sáte boiba. Yar baade aró ebbar sóida goríba, sóidar mazé itminanor sáte sóida goríba. Endilla gorí ek rakat cíka diye Rosule, "Waf'al fi salatika kulliha." Ó Hallad ibne Rafe, furussaf furussaf nomaz zeto rakat foriba, eto rakat añí dahá diyí de endilla gorí foriba. Iín óilde mumenor nomaz. Mor muhtaram buzurg dosto, Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, e musolman fua maiyafua unore fañs ottó nomaz mosóidor mazé zai morotfuaindóre tokbirul ba jamate ada goríbolla buli toufik nosib formok. Mor muhtarom buzurgo dusto, Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onora zedún así, beggún, beci noó, lamba cómoi noó, olfo cómoi boyan goríbo añár azize muhtarom jonab Cofiul Alom Azizi, zibá añárar elakar uggúa híro, íbaye beci cúndor gorí añáráre boyan goríbo. Añára de ene honóroilla dhákor manúic, bái, añár bái muhtarom mastor Tuha sábe añára cóñço bái hísabe hókum goijjé, kessú onoráre za hoiyí, ín mozin amol goríbolla toufik douk. Eçé mazé zodi biyadofi óile onorá añáráre maf gorí diba, hár halotor mazé dua goríba. Fañs ottó nomaz hás gorí juan ókkol zedún así añára mosóidor mazé zaiyére foríbolla cesta goríyum. Oló forozon honó nofaillé ziyót así yíyot nomaz foríbolla cesta goríyum. Moribar age húñc baki táile ó báiyain nomaz maf nái, nomaz maf nái. Mor muhtarom buzurgo dusto, munafekor nomaz tin dhoilla, ar dhoilla táigiyói, Allah wahdahu la sharika lahu, añára onoráre mumenor nomaz fori, munafekor nomazottí Rosule basi táito hoiyé, endilla nomaz inottí basi táki, mumenor nomaz fori, jonnotor tiket hásil goríyore duniyattí zai faribálla toufik nosib formok. Amin. Wa ma alaina illal balag. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.